Velkominn aftur í föstudagsþáttinn. Í ár í fyrsta skipti sem Menntaskólinn á Akureyri að brautskrá nemendur sem að tóku skólana 3 árum. Jón Már Héðinsson, skólameistari, kominn til okkar og ætlar að spjalla við okkur málið. Sæll Jón Már. Komdu sæll, takk fyrir að bjóða mér. Já, takk fyrir að koma. Hvað segirðu, þetta er stórt verkefni, fullt af útskrifta nemendum. Já, það verða nú í fyrsta skipti þar sem að við erum með 2 árganga, fyrsta 30 ára hópinn og síðasta 4 ára hópinn, þannig að þetta verður tvöfaldur dagur, tvöfald brautskráning, þannig að þetta verður mjög skemmtilegt verkefni. Já, og hvað eru þau mörg, krakkar? Þau eru, svona, sýnist okkur 334 sem brautskrást. Já, og þannig það er svona cirka helmingi meira venjulega. Já. Vá, og hvernig látið þið svona dæmi gangu? Það var reynt að hafa fyrirhyggja á þessu og stofnaður hópur, undirbúningshópur fyrir ári síðan. Það sem voru bæði nemendur og starfsfólk, síðan meistaraskólans og aðstoðaskólameistari. Þannig að það var svona reynt að hafa fyrirhyggju. Starfshópurinn heitir því frumlega nafni Sleipnir. Já, býtið af hverju? Hann hefur alltaf fætur. Og okay, eru fjórir í hópnum með það? Það þarf að komast yfir torfæru, sko. Ég skil. Já, þannig að þau hérna rættu og komast að niðurstöðu og fundu út hvernig best væri að haga hlutunum og gerðu það bara mjög vel og það svona endar niðurstaðan var þessi að við skildum halda okkur við að vera með einn hóp, eina brautskráningu og eina athöfn eftir stifta og eftir hérna vera með. 17. júní náttúrulega búin að vera í hefðinni svo lengi sem útskriftadagur og það hefði nú bara verið hálfleiðilegt fyrir einhverja að þurfa að útskrifast einhvern annan dag. Já, já, og það var niðurstaðan að hafa það með þeim hætti og ég held að það hafi tekist vel. Mér líst mjög vel á þetta skipulag og ég held að þetta gangi upp. Við byrjum klukkan 9:30 og ætlum okkur að vera búin klukkan 12 og þetta lengist 30 athöfnin, þannig að þetta skemmtilega athöfn og fólk, tíminn liðinn áður en fólk veit af, þannig að það er hérna, verður bara gaman saman þarna í höllinni. En hvað með þetta 30 ára nám, nú komin smá reynsla á þetta, já. Hvað finnst þér sem skólameistari, er þetta góð leið? Það er alltaf afstætt hvað er gott og hvað er vont og við þegar það var ákveðið og þetta var orðin niðurstaða þá ákváðum við að spurningin væri hvernig gerum við þetta eins vel og mögulegt er og það höfum við lagt okkur í líma við að gera í menntaskólanum og ég held að það okkur líst mjög vel á það hvernig til að takast. Þetta er vissulega álag og það er í 30 ára námi, alveg eins og í 4 ára námi, þá er fólk misfljótt að taka út þroska og það er bara verkefni að fást við, þannig að hérna já, er meira utanumhald, utanum nemendur, heldur en kannski var eða já, það er það, já. Við reynum að fylgjast betur með og hvernig nemendum líður, fylgjast betur með því og hafa þá inngrip ef okkur sýnist að það þurfi að styðja við einhvern og erum svona æfa okkur sífellt betur í því að svona fylgjast með líðan nemenda og passa upp á því að nemendur geta lært það sem þau vilja læra. Þetta er bara spurningum að það sé svona þær aðstæður og umhverfi sem gerir það verkum bæði heima fyrir og í skólanum sem gerir það verkum að það takist og gangi vel og við reynum að vera virtir þáttakendur í því allir starfsmenn skólans. Já, og það er, Menntaskólinn á Akureyri hefur oft verið þekktur fyrir ýmsar hefðir og alls konar svona, það er mikil svona félagshefð. Bitnar þetta ekkert á þeim, ná þau að taka þátt í öllu eins og áður var? Já, það að því að hérna, við vorum svona pínu smeyk hvað þetta varðaði. Og lögðum okkur þess vegna í líma að passa upp á félagslífið, gefa því rými í skólastarfinu
Og það sem kannski ánægjulegt að sjá að nemendur forgangsraða þann hátt. Við sjáum að fyrsti og annar bekkur hefur tekið mjög virkan þátt í félagslífinu frá því að við byrjuðum með 30 ára námskarana. Þeir eru kannski meðvituð það nú hafa þau bara 3 ár, eins já, gott að byrja strax. Já, bæði það og svo bara hérna, velja þau. Þau vinna þá minna með skóla og þau nota þá tíman á, með þau eru hérna í það að vera í skólanum, taka þátt í og náttúrulega læra það sem þau vilja læra og ætla sér að læra og líka taka þátt í félagslífi. Þau taka mikið þátt í leikfélaginu, í kvöldvökum og hverju einu félagsstarfi sem að boður upp á þannig að þannig að þetta er í rauninni ennþá sama upplifunin, það bara búast í þannig. Já, það er svona nánast. Já, og þetta er ekki eins og sumir hafa haldið að þarna séu fjögur ára pensumi þjappað á 30 ára tímabil. Nei. Heldur var bara samin önnur námskrá. Þar sem þá var sorterað úr og skipulagt námið á þann hátt, hvernig gerum við og hvernig undirbúum við nemendur eins vel og mögulegt á 3 árum fyrir farsælt háskólanám og við erum líka með, að því við erum bekkjaskóli, þá erum við líka með sveigjanleik í þessu, þar sé að nemendur sem eru til dæmis á kafi í íþróttum eða tónlisti eða félagsstarfi öðru, geta ákveðið svona tiltölulega fljótlega í náminni sínu, hvort þú vilja taka námið á 3, 3.5 eða 4 árum og það, við eigum það stipula til í bettakerfinu, settum svona sveigju í bettakerfi því á okkur. Þannig að, þetta er rauninni nefndunni fá aðeins að stjórna þessu sjálf, hvað þau treysta sér í. Já, og bara hvað þau vilja gera, þau hafa mjög mismunandi að gera og hvað þau vilja, hvernig þau vilja leggja áhersluna. Já, nú ert þú búin að vera skólameistari síðan 2003. Já. Er þetta alltaf jafn skemmtilegt? Þetta er ótrúlega skemmtilegt. Og hvað er skemmtilegt? Það er bara, mér finnst bara hérna, gaman alla daga. Og það er auðvitað gaman að sjá þegar nemendur eru að hérna, ná markmiðum sínum og takast það sem þau hafa ætlað sér og líka þau sem svona hafa ekki verið viss hvert þau ætlaði að fara í byrjun en náð svona sinni sín á sitt líf. Já, þau hafa kynst sjálfu sér á menntaskóla árunum. Já, og það er ótrúlega gaman að fylgjast með því og svona eigna sér partí í því þó maður hafi ekkert með það að gera þannig sé. Þetta eru bara nemendur sjálfu sem standa sig. Það er alltaf mikilvægt að hafa einhvern svona tryggan, sterkan anna í fórgrunni. Það er gott fyrir okkur öll. Ég hef frábærlega flott starfsfólk, þannig og það munar alveg ótrúlega miklu að vera með öflugt og gott starfsfólk, þannig að það gerir verkið miklu léttara og stjættilega. Já, sjálfsög. Það er bara þannig. Já, bara gangi ykkur vel með þetta og gleðilega útskrift enn og aftur. Ég segi bara útskrift af því að þú ert að taka þátt í þessu. Já, ég geri það. Mér finnst að vera í hvert eitt sinn, sko, já. Að ég sé að brautskrást einhvern veginn þannig. Já, einmitt. Þannig að bæði þegar ég hérna, byrja á haustin, þá finnst mér ég segi ekki að ég sé eins og hérna, nýnemi, en Nei. Mér finnst sko, eins og það sé alltaf nýtt upphaf hvert haust og það sé ég sé að brautskarast hvert vor þannig að þetta er svona Já. Ég upplifi þetta svona kannski reyna að upplifi þetta með svipuðum hætti og ég held að starfsfólki sé að gera það líka reyna að upplifi þetta með svipuðum hætti og nemendur að þetta sé nýtt upphaf hvert haust Já. Og svo erum við að hérna, njóta afrakstursins að vorinu. Dásamlegt. Bara gangi ykkur vel með þetta og góða skemmtun um helgina. Takk fyrir það. Takk.